Nyanyi dong mas, jangan diem aja. Maksud lu? Ya, kalau mau ngamen harus nyanyi. Jangan diem aja, ntar saya nggak kasih duit nih. Barangan nih anak kalau ngomong. Lu kenapa sih jomblo? Romanya kusut banget. Gue lagi bingung nong sekarang. Kerja apaan nih gue? Ini kebun dia nggak ada. Pegangan ah kalau bingung. Jadi kalau orang ngomong, Lu ngelamar kerja lah jomblo. Di mana kayak gitu? dia nong, gue ngelamar kerja di mana? Apaan kerja udah susah sekarang. Lu ngelamar kerjanya jangan ke lapangan ah, banyak yang main bola. Diem gak lu? Gue karetin nih mulut lu. Emang mulutku nasi uduk dikaretin. Diem. Udah. Ih, lu berdua kalau ketemu berantem mulu. Udah kayak kutu sama ketombe. Emang berantemnya gara-gara apaan sih teh si kutu? Gara ketombe lu banyak, emosi tuh si kutu jadinya. Terus yang menang siapa? Udah amat lu ah, udah nong jangan ngurusin dia. Lama-lama gila nih sama dia nih. Lu tanya temen-temen lu kayak jomblo yang udah kerja. Kali aja ada loker. Udah semua nong gue tanyain, belum terima pegawai lagi. Gue denger sih kemarin ada yang cari pegawai di masjid. Pegawai apaan? Jadi merbot. Bukan, ini mah kerjanya enak, gak capek. Tuh jomblo, si Awi punya loker tuh, samperin aja. Hah, gue kagak percaya sama omongan dia mah. Ya udah kalau nggak mau percaya, yang kerja bukan gue gini. Hei, obeng kembang, emang siapa ya di masjid yang ngomong butuh pegawai? Mau tahu banget emang. Lu, kalau bukan adik gue iket di bajai lu. Udah Wi, kasih tahu aja no, abang lu kasihan masih nganggur. Jajan dulu. Yang juga apa? Pasti ujung-ujungnya duit nih. Ya elah, ah, duit siapa yang nggak mau sih? Kecuali salto aja doyan duit. Bener Wi. Udah jomblo kasih no sama adek lu, jangan pelit. Ini bukan perkara pelit ya, Nong. Kerjaannya apaan dulu? Dibilang kerjaannya santai. Udah nih, 20.000. Apaan 20.000? Buat beli nasi uduk aja gak dapet. Eh, baling-baling bambu. Gak ada bersyukurnya lu ya. Udah Wi, lumayan goceng. Gak mau. Tambahin lagi. Lu bener-bener kebangetan ya anak. Ya udah ntar kalau keterima gue tambahin. Nah, gitu dong. Kan gue jadi enak. Lu enak, gue enak. Muntahin ah kalau enak. Emang gawenya apaan sih Wi? Sini-sini jomblo. Apaan sih? Gue kemarin denger di masjid ada yang butuh pegawai buat mandiin mayat. Come on! Ya setan lu bener-bener lu. Pegawai mandiin mayat. Awal lagi lu. Mayat lu. Bang Opi, badannya lagi anget. Ini kopi nikmat banget. Ah, Konyol. apaan sih ah? Apaan sih lu, apaan sih lu? Lu kira gue tembok main tabrak aja? Ya maaf, orang kagak lihat. Bute mati lu, gue segede gini nggak lu lihat. Ngomel mulu lu. Ngomel lah. Ini ngapain tuh parkirin depan gue? Astagfirullahaladzim. Ya serah gue lah, sepeda-sepeda gue. Ya nggak lu taruh depan gue juga anak setan. Terus gue taruh mana? No, lu taruh genteng sono. Otaknya dikit nih si jomblo. Gue mana kuat taruh atas genteng. Aduh, susah nih ngomong sama salep koreng. Ya kan lu bisa taruh samping, jangan taruh depan gue juga ini. Emang apa sih? Sombong amat. Lu belum pernah ditembak metal slug ya, Wi? Iya deh, gue pindahin. Bawel amat. Bukan gue yang bawel, lu yang PA. Naruh sepeda lah depan orang duduk. Oh, yang ribet. Naruh sepeda aja di komen. Ini perkara sepeda aja jadi panjang nih Wi sama lu. Ya udah, pendekin lah. Ntar nyawa lu gue pendekin. Marah-marah mulu lu, bro. Cepet mati lu. Lu yang bikin gue mati cepet. Bagus lah, ngurangin jatah nasi di rumah. Lagi lu ngapain sih kemari? Minta duit. Minta duit sama gue kerja enggak pe enggak lu. Kismin banget sih lu, jomblo. Lu kalau bukan adik gue bejek-bejek lu, Wi. Emang gue tahu gedrut dibejek-bejek. Lu sono dia, gue gak punya duit. Pelit banget tuh. Bukannya pelit kunyuk, emang gue gak punya duit. Lu minta sono sama si Jenong. Si Jenong lagi sibuk, ah. Lagi mandiin kecoa. Bodoh amat, Wi. Udah sono lah, gangguin gue aja lu. Loh, dari tadi gue diem kagak gangguin lu. Kehadiran lu sangat mengganggu ketentraman jiwa dan raga gue. Minum obat lah, ah. Obatnya cukup lu pergi dari sini, Wi. Lah, emang ini rumah lu nyuruh-nyuruh gue pergi? Aduh. Lu nggak mau pergi, gue yang pergi. Assalamualaikum. Pergi sono lu yang jauh. Gak bisa banget tuh anak lihat orang seneng. Dompet. Eh, dompet gue nggak ada nih. Wah, jalan nih. Aduh. Wah, dompet si jomblo tuh. Dia bilang gak ada duit. Ini ada gocap. Lumayan gue buat beli cilok sebaskom dah. Lu, duit gue nggak lu? Awi. Wah, wah. Oh, bener nih anak setan. Awi, lu kabur lagi, itu duit gue buat beli Lamborghini. Kunyuk. Sini kau.